powertrainnya. Yang pertama nih, ini bukan AC outdoor ya guys ya, ini oil cooler. Fungsinya bukan buat bikin es teh, tapi biar oli tetap adem, nggak overheat kayak mantan pas lihat story kita bahagia. Nah ini nih, powertrain oil filter sama transmission lubricating oil filter, ibarat ginjalnya alat berat. Kalau mampet, siap-siap dompet jebol. Ini dia yang suka main perasaan, maksudnya